Mae rieni yn byw yn Aberystwyth. A gallwch chi ddychmygu stori fawr ar WhatsApp y teulu yw y difrod i'r prom. A dwi'n ystara fi o gweld y lluniau. Mor bwerus yw'r greadigaeth yna fe, mor bwerus yw'r natur. O'n i nath yn ei fi feddwl am gymaint mwy bwerus yw'r creawdwr ei hun. O'n i nath yn ei fi feddwl am stori Iesu, gyda fath rym a'r fath pŵer yn gweud isht i'r storm pan oedd e ar y cwch. A wedi nath yn ei fi feddwl, pa mor rhyfeddol te, pa mor bwerus yw'r creawdwr, pa mor bwerus faint o awdurdod sydd gan Iesu i ddweud na, isht i'r storm, mor rhyfeddol te, bod y creawdwr yna wedi dod i'r byd mor fregus, mor fach, a'r ffurf baban. A dim syndod te, mae Pant y Celyn sy'n dweud ymhlith holl ryfeddodau'r neb, hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol dwyfol fod yn gwisgo natur dyn. A fi'n dychmygu bod rhywun fel Pant y Celyn di myfyrio ar holl wyrthiau, holl fywyd Iesu Grist. Ond mae'n gael taw hwn yw'r beth mwyaf rhyfeddol, bod y creawdwr, yr un mor nethol yma, sy'n dystewu'r stormydd, wedi dod i'r byd ar ffurf baban, i wneud ei hun ar gael i ni, wneud ei hun yn un ohono ni. A dyna beth ni'n dathlu yna fe. Heddi, Sul nesaf, a Sul wedyn ni pan ni'n dathlu yn Nadolig. A trwy'r flwyddyn, Emmanuel, bod Duw o'i gariad, o'i ras, o'i hilioli, wedi dod ato ni. A dyna be ni'n mynd i ganu. A ni'n mynd i ganu dwy gan i ddechrau, un carol, a wedyn ni un gan mwy modern, sef o deuwch ffyddroniaid. Felly gyda'r chi ni sefyll. Actually, mae angen cynnig yr dau yn y fannaw. Tri. Oes ba, amser yn edfan. Ond oes y plant eisiau dod am i cynnig y cynwythau, 3 ohonyn nhw yn ystod yr emyn gyntaf. Go for it. Wel, gen helpu. Beth o'n i'n neud o'n i'r ddechrau, ie? Ok, pwysi... Na i just neud efo chi gwylio, ie? Un. Dau. Yr un am manwr bach yn ydyn. Am babi bach. 3. Hynny? Da iawn am ddod i sefyll a gwylio. Hwna'n hir iawn. Newn ni, watch it yn eisiau. Newn ni gynnu hwn wythnos nesaf, ie? Cool. Right, beth allwn ni ganu? Oh,
Gallwch ni gweddio gyda'n gilydd. Dad, ni'n wrth i ni tawelu nawr. Ni'n gofyn i ti tawelu'n calonau ni, tawelu'n meddyliau ni a helpa ni o Dad i just myfyrio ar dy fawredd di. Helpa ni i dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd y bore yma. O Dad, ni'n gofyn i ti i dynnu unrhyw rwystyr, unrhyw beth sydd yn tynnu meddyliau ni oddi arna ti. So gofyn i ti gael gwared o hynny nawr. A helpa ni i just cael tawelwch a heddwch a mwynhad o just bod yn dy bresenoldeb di, yn daddoli di gyda'n gilydd. A ni'n diolch i ti jyst am y cyfle yma ni yn cael bore yma. Jyst diolch am y rhyddid ni'n mwynhau yng Nghymru i cael jyst cerdded neu gyrru neu seiclo i'r cwrdd a jyst bod ymhlith ein brodyr a'n chwiorydd ni. O Dad, jyst wrth i ni nawr baratoi am y Nadolig, ni yn meddwl o'r newydd am y geni gwirthio. A'r hyn ddigwyddodd ym Bethlehem dros 2,000 blynyddoedd yn ôl. A ni yn moli gyda'r angylion. Ni yn mynd at y presef efo'r bugeiliaid a doethion. A ni yn dod o dy flaen di unwaith eto bore yma. Mewn rhyfeddod. Ac y datgan mae ti yw'r brenin. Mae y baban yna yn y pryd yw'r brenin y brenhinoedd, arglwydd yr arglwyddi, y Duw goruchaf, y creawdwr ei hun. A ni yn diolch i ti. Y bod ti wedi dod yma un byd ni, un mes ni, un llanas ni, yn gwisgo, yn edrych fel ni. Bod ti heb anghofio amdano ni. O, diolch am dy gariad ti, sydd yn dod i'r amlwg adeg yn Nadolig. A ni gweddio dros holl gweithgaredd Ebenezer dros yr wythnosau nesaf. Diolch am y llanllanast a'r teuluoedd a rheini y paratoi wythnos diwetha yma ac yn Grangestown. Yn gweddio dros y nos yn Gyrole, Henon Grangestown, a ni'n gweddio dros holl wasanaethau Nadolig sydd yn yr eglwys newydd dros wythnosau nesaf. Gofyn i ti o Dad i jyst weithio yn y colonnau ni, i paratoi ni, i cyfarfod â ti mewn ffordd newydd, ffres, ffordd sy'n dod â bywyd yn y Nadolig yma. A i llawer o Dad, mae Nadolig yn gyfnod o bwynhau, o edrych mlaen i bwynhau bod yn nghwmni teulu a ffrindiau. Ond ni'n cofio am y rheini o Dad, lle mae Nadolig ddim yn gyfnod nawr. Ni'n gweddio dros rheini sydd yn unig, rheini sydd yn sâr. Ni yn gweddio dros rheini sydd yn galaru yn Nadolig yma. Ond mae geiriau y proffwyd Eseia dod i'r meddwl. Y rhai oedd yn byw mewn tywyllwch a welodd o leini mawr. A dyna yw ein gweddi ni o Dad. I'r rheini sydd yn profi tywyllwch yn Nadolig yma. Y bydd nhw yn profi ac yn gweld goleuni Iesu Grist yn Nadolig yma. Y bydd nhw yn profi dy gariad di, profi dy ras di. A dyna
yw fy ngweddi ar gyfer bob un ohonon ni, a ni fel eglwys. Ydy hi'n dymor o weld o leini di, yn dymor o brofi dy gariad di o'r newydd. Felly troallad ysbryd glân arno ni heddi a dros yr wythnosau nesaf, Dad. Yn enw Iesu Grist, Emmanuel, Duw gyda ni. Amen. Amen. Nawr, dwi'n mynd i wneud rhywbeth dewis dwi'n meddwl, o na, hyn ni, Alun efo stori plant, a wedyn ni fewn ni y parti. Rhywbeth dewr. Rhywbeth dewr, ie. Fi di gyflwyno ar rhywbeth dewr. Reit, dwi eisiau sgwrs efo plant cyn iddyn nhw fynd i'r ysgol Sul. Pwy ohonoch chi sydd wedi darllen hwn? Llyfr yma? Mae os wedi darllen lot o lyfrau dwi'n gweld. Ti wedi darllen llyfr y clasur yma, Mr Hapus. Wyt ti'n cofio beth sy'n digwydd yn y llyfr? Dwi efo lot o lyfrau fel hefyd. Dwi'n cofio beth sy'n yna. Rwan ta, yn fras, mae Mr Hapus yn ddyn, Mr Men, a mae o'n hapus. Ydy mae o, Nel, mae o'n hapus. A ryw ddwrnod mae'n mynd am dro mewn coedwig fawr. A mae'n beth od yn digwydd, oherwydd mae'n ddrws mewn coeden. A mae'n agor y drws, a mae'n risia neu steiriau yn mynd lawr ac i lawr. A mynd lawr ac i lawr ac i lawr y grisia i'r gwaelod. Lle mae'n ddrws arall. A mae Mr Hapus yn wen o glist i glist. Mae'n gwenu fel giat bob amser oherwydd bod o'n hapus. Mae'n mynd i mewn trwy'r ail drws. Ac yno mae Mr Trist. A mae Mr Trist wyddoch chi yn... Da iawn! Ydych chi'n cael y gist yn drist. A mae o'n gwgu ac yn cichio. Chi'n gwybod beth i'n gael cichio? Frowning. A mae rhycha yn ei dalcen o. Oherwydd i fod o'n drist iawn. A di Mr Hapus ddim yn licio bod Mr Trist yn drist. Felly mae Mr Hapus yn dweud wrth Mr Trist, tyrd hefo fi oherwydd dwi yn byw yn wlad yr hapus. Tyrd di aros yn hi fi. A mae Mr Trist yn mynd fyny y grisia hefo Mr Hapus. A mae'n treulio amser hefo Mr Hapus, Mr Trist hefo Mr Hapus. Ac yn ara deg, mae Ugo yn troi yn wen. Ac os cewch chi, edrychwch chi chwilio am y llun, a mae yna gartŵns bach oedd Ugo yn troi yn wen. Doedd Mr Hapus ddim yn hapus bod Mr Trist yn drist. Ac oedd eisiau Mr Trist fod yn hapus. Rwan tad, cynnan yn sôn yn ei weddi am yr angylion yn ymddangos. A mae yna wahaniaeth rhwng llyfr Mr Hapus a hanes Iesu yn cael ei enni. Oherwydd Mr Hargreaves nath ddychmygu stori Mr Hapus, nid o fyny. Ond mae stori Iesu yn cael ei enni yn hanes sydd wedi cael ei sgwennu i lawr. A cyn i Iesu gael ei enni, dyma'r angylion yn ymddangos, a dyma nhw yn dweud wrth y bugeiliau ar y mynydd, peidiwch y dychryn, oherwydd dwi'n rhannu hefo chi newyddion da am lawennu, am hapusrwydd mawr, yr hwn sydd i'r holl byd. Heddiw, mae Iesu Grist y Gwaredwr wedi enni yn Bethlehem. A mae Duw wedi anfon Iesu i'r byd mwyn i gwneud ni yn hapus. Nid yn drist, nid yn ddigalon, nid yn anobeithiol, ond y bobl sydd yn gwybod bod Duw yn caru ni yn aethro, a'i fod o wedi anfon i fab i'r byd. Felly mae hanes geni Iesu yn hanes hapus, sydd yn dod â llawenydd, nid yn unig i ni, ond i'r byd i gyd. A mae troi yn gwg ni. Sgen i'n gwyn am gwenu, ond dwi'n gwenu tu mewn yn aml iawn.
Dwi'n cael traffaith gwenu efo fy ngwynaf, ond mae'n halon ni yn gwenu. Da chi'n gwybod y gan yma? Hwna nhw'n bugeiriau darllen, si ag ofio amdano. Y gan yma, jyst un pennill dydyn. Chi'n gwybod y gan? Dyna fo. Da chi'n dysgu honna mewn un tro yna. Mae chi'n carafan mewn cwr o fyny efo fe? Da chi'n gyfarwydd o fo. Chi'n gyfarwydd o'r beth. Mae carafan mewn efo fi yn efo. Reit. Mae cynnan yn rhyw fath o dda. Oce. Da ni rwan, dwi eisiau rhannu y ddau o bethau efo chi'n sydyn. Oedda ti eisiau gwneud rhywbeth nawr rwan ta? Na i sôn am y coeddiadau. Da ni ti. Y cael i am. O, hwnna. O na, da ni'n mynd i gael yn y munud roedden ni'n canu fan. Reit, jyst cyhoeddi 3 oedfa advent yng Nghapel y Methodistiaid. Mae yna aelodau'n cymryd rhan yn hwnnw. Da ni wedi sgriptio gwasanaeth advent Nadoligiadd. Mi fydd ymarfer canu ar ôl y gwasanaeth ar gyfer gwasanaeth nos Sul wedyn, 19 o yr April. 6 noson garolau angor Grangetown, a da ni'n gweddio y bydd yna griw o bobl yn dod yna i fwynhau canu carola. Y single yn wydio, canu carola efo'n gilydd. Nos Lun ar Zoom, cwr gweddi, 7:07. Dydd Iau am 2 yn Caffi y Methodistiaid. Cymdeithas y Chwiorydd yn cyfarfod. Os bydd un o'r chwiorydd angen lifft, rhowch wybod i ni. Os ydych chi ar gael i roi lifft i'r ail chwiorydd, newch chi roi gwybod i mi. Mi fyswn i'n ddiolchgar iawn, mi gafodd 5 chwaer lifft pythefnos yn ôl. A os ydych chi ar gael pnawn dydd Iau i roi lifft, mi fyswn i yn dra diolchgar. Sul nesaf oedfa deuluol Nadoligiadd yn fama, pawb efo'i gilydd y Sul cyn y Nadolig. A dywch a siwmperi Nadolig. Mae Jill chwarae teg wedi dod fel enghraifft i ni ar gyfer y Sul yma. Mrs Hapus ydw i, ho ho ho! Mae Sean Corn sydd ar ei siwmperi. A Alice yn fama, hefo Rudolf, y carw trwyngod. Felly dywch a siwmper, neu clustlusau, neu gwisg Nadoligiaid, i ni gael dipyn o hwyl hwnnw i'n gilydd y Sul nesaf. Enillydd 2 mlynedd yn ôl efo jwmper Nadoligiaid oedd Ivan Roberts. Dwi dal i gofio. Mae gyda i nodidog oedran yn ei siwmper corachau Nadolig. Felly, dewch efo y siwmper o'r y Sul nesaf. Hanner o'r 14 mae Oedfa Nadolig Grangetown yn Lyfcyn Coffi. Wedyn mae oedfa, trydydd oedfa Ebenezer am 6 oedfa garolau ddwyieithog yng Nghapel Methodistiaid. A mae aelodau'r Methodistiaid a nina yn cyd-addoli. Ond oherwydd cyfyngiadau, mae rhaid i ni gofrestru yn hynla os da ni am ddod i'r cyfarfod hwnnw. Felly os fel chi roed eich enw unai i Malcolm neu i mi, fel bod ni'n gallu rhoi nhw lawr ar gyfer nos Sul nesaf am 6 o'r gloch. A gael atgoffa chi o'r apel advent. Gewch chi weld y fideo munud a hanner rwan. Os da chi ddim wedi cyfrannu eto, gwnewch hynny. A dyma'r apel advent. Yn ystod tymor yr advent eleni, fydd Eglwys Ebenezer yn codi arian tuag at elusen coffi a chacen, coffi and cake. Mae'r elusen hon yn darparu 250 o becynau brecwast i blant sydd mewn gwir angen bob dydd. Mae pob pecyn yn costio £2.50,
Felly ei nod fydd codi 350 o bunnau mwyn darparu Mae'n tymor yr advent yn dymor llawn gobaith a goleiddi bryd y dathlu'r ennyn chwaraewr Iesu a'i lliwdodd mewn baban i'r byd. Ond gall bod yn dymor anodd yn ariannol i deuluoedd cyn ariant ychwanegol yn arwain at y ddyle. Nid yn uniad yw'r rhannu'r gobaith hwn yn ein rhoi ac yn ymwneud. Os hoffech chi gyfrannu at yr elusen, felly gwneud hynny trwy law i trysoddi'r Eifionydd Jones, neu os ydych chi am wneud hynny'n ddigidol a chael manylion gan, cysylltwch trwy neges bersonol, testyn, e-bost, ar Twitter neu ar Facebook. Diolch o galon i chi, Nadolig llawen i bawb ohonoch. Dyna fo, mae'n wir yn beth arian eisoes wedi dod i mewn. Diolch i chi am gyfrannu. Da ni wedi cyrraedd 350 eto, ond da ni dawel hyderus oherwydd y ffidion i chi, bod ni o leia yn cyrraedd 350 at yr elusen lleol Nadoligiadd. Reit, dewch chi ni weld beth sydd yn digwydd nesaf. Dwi'n meddwl da ni gael parti canu cymysg ac eith yn plant dyn trwodd i'r ysgol Sul. Diolch am eich cwmni. Alun. Gai wahodd y merched a'r dynion ymlaen i ganu bianger Mair, si ar gwynt. A fel o'n i'n nodi, y cymryd rhan ydy'r peth pwysicaf, ac os ydy'r gynulleidfa i gyd yma. Dwi'n bwys, da ni'n addoli Duw efo yn gilydd. Wlen, ysgol yn mwyn. So da chi am sefyll yn y chynfa. Ia. Rwy'n chi ganu o lle da chi'n sefyll. Sgynnu neb i gyfeilio. Fydda ni'n neud o'n... A capel. A capella. Yn i mai, de? O, ydych chi isio I a G? I flat, iawn. Os rhywun yn gwybod beth maen nhw'n neud. Da ni'n barod? Si ar gwynt, fod fan edrych crws. Will I
yma'n hyfryd. Mae'n rhai pethau does sydd yn creu naws yn Nadolig. A mae'r carola yn gwneud hynny i ni. Dwi eisiau rannu 3 pheth efo chi. Mi fydd yn parti meibion yn canu yn y munud rwan. Be dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i ddweud, mae geni Iesu yn ennyn addoliad, mae geni Iesu yn ennyn ffydd, mae geni Iesu yn ennyn ymateb. A nes i ddigwydd edrych ar y gair ennyn. Nawr, beth ystyr gair ennyn? Ac oedd yn Saesneg, kindle ydi o, sef cychwyn tân. Felly, mae yna ennyn yn does sydd yn sôn am enynna dan. Ac o'n i ddim wedi dall na cynnan tân oedd ennyn. Gair arall o'n i'n ddysgu. Da chi'n ei defnyddio gair am 59 blynyddoedd, 57 o blynyddoedd. A da chi'n sylweddoli fi ac wedi ystyr o. A do'n i'n gwybod hyn, bod yn had bob wythnos yn neud o. Oedd gynnon ni gloch mawr o chwilo yn TV. A dwi wedi etifeddu, mae'n Dorchester Avenue rwan. A bob nos Sadwrn, cloc 7 diwrnod, oedd Dan yn windio y cloc. A nes i ddefnyddio'r term rhyw bythefnos yn ôl, dirwyn i ben. A dyma fi'n meddwl, be arwyn am ddeiad dirwyn i ben? Da chi'n gweld beth i dirwyn? Windio. A mae'n gwneud sens o'r dywediad wedyn, dydy. Dirwyn i ben ydy bod y windio wedi gorffen. Ac felly, da chi'n gofod dirwyn y cloc eto bob 7 diwrnod mwyn iddo fo gael egni i ddicia ac i ganu cloc. Dyma pan bod addoliad yn bwysig i ni, de. Mae Duw drwy y gair a drwy'r ysbryd glân yn dirwyn ni pan da ni'n addoli, pan da ni'n dod at yn gilydd yn enw Iesu Grist. Fel yn bod ni'n gallu tician i rhythm cariad Duw yn ystod yr wythnos, yn y teulu, yn y gwaith, yn y bywyd, a canu'r gloch am falle dro, yn rhannu cariad Duw efo bobl eraill. Ond, pregaeth arall ydy pregaeth y dirwyn, oherwydd ennyn ydy bora yma. Mae geni Iesu yn ennyn addoliad. A dwi'n aml iawn yn ystod tymor yr Advent yn sefyll, yn meddwl am ryfeddod yr hyn sydd yn digwydd, bod Duw yn caru ni mor aisro. A da chi'n teimlo'r wefr, ydych chi'n teimlo'r wefr yn sia gwynt. A mae'n bwysig da ni ddim yn colli'r wefr. Da ni'n teimlo'r wefr o fawl yn yr emynna. Chymod, mae be mae'n ddeud yn y fan yma, yn ben ffrwydrol, Crist, tad tragwyddoldeb yw a disgleirdeb wyneb Duw. Cadar ni o'r a ddaeth ei hun, gwnaeth ei babell gyda dyn. Welen ddiwdod yn y cnawd, dwyfol fab i ddyn yn frawd. Duw yn ddyn, wefr. Mae hyn yn rhyfeddol fenaid gweil, Iesu, ein Emmanuel, Duw gyda ni. Clywch lir nef yn seinio'n un, henffych heni. Mae gen i Iesu'n ennyn gwefr yn ein heneidi ac yn ein calonna ni, oherwydd yr hyn sydd wedi digwydd. Un o fy hoff garola fi ydy y garol hon. Mae'n 8 llinell. Nid ar y sgrin nesaf ydych. Mae ni. Roedd yn y wlad honno, dwi'n hoff iawn o'r emyn hwn. Ac yna mae'r llinella ola'n dweud, mae Duw tragwyddoldeb yn gorwedd mewn preseb. Trin undeb y drindod, tad mab ac ysbryd glân, mewn pirdeb heb all, heb wendid yn perthyn iddo fo. Cyd ganwn, a mae'r mawl yn dechrau. Mae hyn yn syrdanol yn ar y mynydd. Cyd ganwn o goniant, yn felus ei foliant, fe'n tynnodd o feriant y fall. Y fall ydy teyrnas y tywyllwch, mae mall yn gallu golygu haint yn Gymraeg. Mae'r fall wedi bod arna ni'n ystod o 2 flynedd dwytha mae Covid-19, teyrnas y tywyllwch, teyrnas yr un drwg. Mae Duw yn yr Iesu
yn tynnu ni o feddiant y ddall. A da ni fel Cristnogion yn sefyll, yn diolch, a mae yna addoliad yn cael ei ennyn yn cael hwnna ni. A mae'r beirdd wedi cipio'r wefr hefyd. Dwi'n meddwl bod englynion yn cynnig i hynna i gyfnod y Nadolig. Cymrwch chi'r englyn hwn, Roger Jones, yn ei ennyn wahanol. Oedd o'n wahanol yn ei ennyn. Yn ei fedd, marwolaeth fedd, mae trefnyddol. Dydy'r bedd ei wedi goncro, mae o'n fyw, yn fyw unig, yn ddynol. Dyw a dyn yn yr un person yn ddiw nef pan ddawn nhw. Wel, pedair llinell a mae'n deud gymaint. Yna, y Llywelyn Thomas, Iesu'n y presef, etifedd nef y nefoedd, rheolwr heiliau, fwy na mi'n hael ydy heiliau ac amseroedd, yn dlawd deir, brenin ydy yr hen air teir, mae o'n dod yn y gair teyrnas, yn dlawd deir, dileti, digartre oedd, Iesu brenin yr oesoedd. A mae'r Llywelyn Thomas yn rhyfeddu at yr hyn sydd yn digwydd yn Iesu Grist. Ond fy hoff englyn ni adeg y Nadolig ydy yr un yma, yr un ar y sgrin nesaf. Dyw mewn dyn. Ni wyddon am ddim rhyferach. Creuwr yn crio mewn cadach. Clwt neu cewin, sa chi'n dweud, mewn cadach. Yn faban heb ei wanach. Dyw yn y byd mewn dyn bach. Pwmp! Wow! Mae'r hyn da ni'n daslu bod Dyw yn caru ni a wedi dod i'r byd yn yr arglwydd Iesu i ddod â iachawdwriaeth a chyfiawnder a teyrnas nefoedd a llawenydd a gwneud ni'n hapus a delio fel y cynnar yn dweud yn diweddu hefo'r llanas da ni'n neud, hefo bywyd a dynoliaeth a'r creol yn rhoi addoliad yn y calonnau. Peidiwch â colli'r wefr. Peidiwch â colli'r mawl. A mae Nadolig yn gyfle arbennig i ennyn mawl yn y calonnau drwy enni mab Dyw. Di'r byd, dim isio chi addoli. Dyn nhw isio i chi wasanaethu'r arglwydd. Ond mae yna gymaint o bethau'n digwydd a safbwyntiau sydd yn tanseilio'n ffydd ni, yn tanseilio'n mawl ni. Ond wrth i ni ddasgu'r geni, mae'r mawl yn cael ei ail gyna a'i ail ennyn. Beth? Ywch wedi anghofio fy nodiadau? Na'n greu fe'n ys i nos dawn sylwys da. Mae yna wefr yn y mawl. Ar ôl i mi ddweud y stori bach yma, wneith y meibion ganu te gwawrio. Os da chi ddim wedi cael copi, yn modd bod chi wedi cael copi, neu roi copi i chi. Stori bach, jyst i gloi, trio mynegu'r wefr yma. Bore Sadwrn oedd hi, 19 o Fawrth 2005. Mae'r ffôn yn canu yn Dorchester Avenue yn buan iawn. A dyma 'na lais yn dweud, wyt ti isio tocyn ar gyfer y gêm? Dyma fi'n dweud, a dim. Yn gwybod yn iawn beth oedd yn digwydd y prynhawn hwnnw. Ann Williams oedd yno, prif athrawes ysgol Mynydd Bychan, yn cynnig tocyn i fi ar gyfer gêm Camplawn Cymru yn erbyn Iwerddon y prynhawn hwnnw. Ac o'n i wedi deithi yn ystod yr wythnos nad oedd gen i docyn ar gyfer y gêm. Mae rhaid chi blannu hada weithiau ar gyfer y dechrau. A digwydd bod oedd rhywun wedi tynnu nôl ar y bore dydd Sadwrn hwnnw. A dyma fi'n dweud, swn i wrth y modd cael yn mynd i'r gêm. Neu checio fo'r rhaid gyntaf. Wedyn ar ôl cadarnhau yn y wici, bod ti'n gyfleus i mi fynd, dyma fynd i'r gêm. A doedd fath brofiad gwefreiddiol yn cael bod yn rhan o'r gêm honno. Oedd Cymru eisoes wedi hiro yr Alban,
di curo Lloegr, a da chi'n cofio Henson yn gwneud y gic. Rydyn ni beth naso mewn gwirionedd i Gymru, y gic enfawr na i ennill y gêm yn erbyn Lloegr. Ac ar ddiwedd y gêm dyma Cymru yn curo Iwerddon 32 pwynt i 20 ac yn ennill camplawn am y tro cyntaf ers 1978. Wow! A'r was wefr oedd fod yn dorf. Ac o pawb wrth i bod na, dwi ond, gwtio pobl yn erioed i gyfarfod yn y bywyd o blaen. Ond cyd-deimlo efo gwyddelod oedd yna wedi colli. Ac yna wefr yna. A mae'r rhyfel pa mor barod dan ni fynegu llawenydd a gorfoledd a gwefr a diolch am beth mor dibwys a gêm rygbi. A ffiltron. Mi o'r rhai yn dilyn Cymru ar gyfer yr Euros a cael gwefr ar Israel. Ond ers 2005, mae'r wefr honno wedi lleihau. Mae gynnau atgofion, dim yr un fath o wefr. Ond pan da ni'n dod at gariad Duw yn yr arglwydd Iesu, mae'r wefr yn un sydd wedi barhau. Nid yn unig am gyfnod byr, ond pob blwyddyn o'n bywydau. Pob wythnos o'n bywydau, wrth i ni gofio am Iesu yn dod yn waredwr y byd. Reit, da ni gamu gyfeithio. Reit, da ni am trio te gwawirio. Mae yna gopi cyw yma. Yn yr pan goma, oce, da ni gael jyst rhyw pause bach simple. You guys finishing okay? Ond i'n meddwl bod chi'n gofyn am gopi ddod yn? Dwi'n gofyn am ei gwyn. Oedd gwyn Reit, Fibion, awnewch chi sefyll am ein trai. I fi gael tro i weld. Felly coma, da ni jyst yn cael bwlch bach. Be di weid? Da chi'n lleill yn gallu gweithio yn oedden? Te gwawrion golen i nas welwyd ei ain, cread y byd a ddyfyniad yr hael, bod reigwaith a'r gofyn yn gynnes ar gan, ac mohau yn gwirw a ddyliad ar dan. Y testyn dawena
i chi, oedd i werth gwneud hynny y ddwy garol mewn gwirionedd. A fyddai'n teimlo bod yna bwer yn y canu glygaeth a diwedd. A'r rhedfi yma at yr hyn sydd wedi digwydd yng ngeni Iesu, a dwi'n dod nôl at hyn. Mae geni Iesu yn ennyn mawl ac arweiniad. Beth arall o'n eisiau sôn wrtha chi amdano fo oedd bod geni Iesu yn ennyn ffydd. Cos mae o'n yn herio ni mewn gwirionedd. Beth ddigwyddodd? Beth ddigwyddodd yn y geni gwirthio yma? Mae'r yna englynion wedi'n ysbrydoli ac wedi cael ei ysbrydoli gan y Beibl sydd yn dweud bod yna rhywbeth cwbl arbennig yn hanes y byd a'r bydysawd wedi digwydd yng ngeni Iesu Grist. A dyma pam bod o mor bwysig. Dyma pam bod yr Iesu mor bwysig oherwydd i fod o'r gwbl unigryw fel mae Duw. Ac ynddo ef, mae Duw yn mynegu gariad ac yn dod â'i allandwriaeth. Mwyn delio o'r llanas gyffredinol, mwyn dod â heddwch rhyngon ni a Duw a rhyngon ni am gilydd. Ni wyddom am ddim rhyfeddach. Un o'r darna sydd wedi ysbrydoli'r emynau, da ni wedi ganu y bore yma, ydy hwn yn Ioan. A dwi am ofyn i chi ddarllen detholiad o Ioan Pennod 1, yr agoriad gwych i'r enw Ioan hefo fi. Daeth y gair yn berson o gig a gwaed. Dyma ni, newch chi ddarllen y geiriau hefo fi. Roedd y gair oedd yn bod ar dechrau cyntaf. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd gyda Duw o'r dechreuad cyntaf un. Drwyddo ef y crewyd popeth sy'n bod. Doedd dim yn bodoli ond beth greodd ef. Ynddo ef roedd bywyd, a'r bywyd hwnnw'n rhoi golau i bobl. Mae'r golau dal i ddisgleirio yn tywyllwch, a'r tywyllwch wedi methu ei ddiffodd. Daeth dyn o'r enw Ioan i'r golwg. Duw oedd wedi anfon Ioan i roi tystiolaeth i ddweud wrth bawb am y golau. Mwyn i bawb ddod yn gredu drwy'r hyn oedd wedi'i ddweud. Dim Ioan ei hun oedd y golau. Dweud wrth bobl am y golau roedd e'n wneud. Roedd y golau go iawn sy'n rhoi golau i bawb ar fydd dod i'r byd. Gair yn y byd, ac mai fe reodd y byd, wnaeth pobl y byd mwy am nabod. Daeth dim wlad ei hun, a chael ei wrthod gan ei bobl ei hun. Ond cafodd pawb wnaeth ei derbyn, sef y rhai sy'n credu ynddo, hawl i ddod yn blant sydd. Dim bod ganddyn nhw'n waed i ddewin, dim canlyniad perthynas rhywiol a phlant gŵr sydd yma. Duw sydd wedi gwneud nhw'n blant sydd o'i hun. Daeth y gair yn berson o gig a gwaed. Daeth i fyw yn y Crist ni. Gwelsom ni ei ysblander dwyfod. Ei ysblander fel mab unigryw. Hawl cynnion ni. A da chi'n gweld lle mae y geiriau a'r gwirioneddau yn dod i'n hemynau ni ac i'r englynion o ddarna fel hyn yn y Beibl a llawer mwy. A mae hanes y geni, yr gnawdoliad, Duw yn gwisgo cnawn, yn herio ni i gredu. Yn herio ni i roi yn ffydd yn yr arglwydd Iesu. Oherwydd mae'r hyn sydd yn cael ei ddweud yn syfrdanol, bod y Duw mawr a thragwyddol holl bwerus wedi dod i'n byd mewn baban, bychan, bregus, tlawd, oedd yn ddibynnol ar Maen a Joseph, am i ddiogelwch ei bwyd a'i ddillad, a hwn oedd mab Duw. Ac ynddo ef yma gobaith a sicrwydd dynol rhyw. Da ni'n gallu deall ydy'r gerdd yn llawn.
Mae'n rhy fawr, mae o'n rhy syfrdanol i ddeall Duw. Ond mae deall rhyw gymaint am nawdoliad yn allwedd i ddeall y newyddion da Cristnogol a phwy ydy Iesu. Oherwydd mae pobl yn aml yn dweud, ond yna bethau yn y Beibl sydd ddim yn gallu digwydd. Mae yna wirthiau yn y Beibl, digwyddiad ddim yn digwydd. Oedd Iesu i achau pobl drwy nerth, ond dwi rioed wedi gweld neb yn cael ei achau drwy ffydd, dwi'n gwybod bod yna rai yma sydd wedi. Mae'r atgyfodiad yn broblem i mi. Mae y farwolaeth ar y groes, dwi ddim yn deall hynny. Ond mae deall yn syml pwy oedd Iesu yn allwedd i ddeall sut oedd o wedi gallu gwneud y pethau hynny a pam i fod o mor arwyddocaol i ddynoliaeth ac i'r cread i gyd. Sef yn Iesu o Duw wedi dod yn byw. Os felly, gen i gweithio. Os felly, iachau. Os felly, gwirthia. Os felly, codi pobl o farw yn fyw. Os felly, marw ar y groes, dros ddynoliaeth a dros bechoda'r byd, oherwydd i berffeithrwydd fel Duw fydd. Ac os felly, mae o'n gallu atgyfodi. Ac os felly, mae'n dweud i fod yn dod yn ôl. A mae o'n allweddol, os da ni'n yna mond dyn, boi da Iesu. Oedd o'n athro da. A dyna'r unig. Mae'n bwrw cysgod dros yr elfennau goruwch naturiol o'n ffydd ni. Ac felly, da ni'n dweud bod Duw yn analluog i wneud rhai pethau. Ac felly, os di Duw yn analluog i wneud pethau, wel, ni Duw ydi o wedyn ydy. Ond rhywbeth arall. Mae gen i Iesu yn ennyn ffydd. Mae gen i'r Iesu yn ennyn cred, yn hariad rhyfeddol Duw. A dyna pam fod yr Iesu mor arwyddocaol. A dyna pam fod y Nadolig mor wefreiddio. Mae'n lawer mwy, mae o'n llawer mwy na rhyw stori lled neis, mae'n elfen a cas y stori'r Nadolig. Mae'n hanes am yr arglwydd Duw llawn cariad, am ddod â heddwch rhyngom ni a fo'i hun, drwy Iesu Grist, a rhyngom ni a'n gilydd. Y shalom tragwyddol. Ac yn amser iawn, mae gen i'r Iesu yn ennyn ymateb yn y bywydau ni. Wrth i ni sylweddoli maint cariad Duw sydd ag atof ni yn yr Iesu. O Duw yn caru gymaint ac yn rhoi gymaint yn Ianwyl dda. Fydda ni'n sefyll yn ddi ymateb. Mae'r cariad, mae'r newyddion yn gofyn, sut ydych chi'n ymateb i hyn? O ran y ffydd ac hefyd yn ymarferol. Sut ydych chi'n rhannu cariad Duw yn y gymuned yr ydych chi'n byw yn ddi? Sut ydych chi'n brwydro dros gyfiawnder teyrnas Duw mewn byd sydd yn greulon ac yn amherffaith ac yn anghyfiawn, lle mae yna tlodi a newid a gwrthdaro. Mae gen i'r Iesu yn ennyn ymateb yn y bywydau ni. Sut ydw i yn ystod yr wythnos yma, mae'n Sul, yn ystod y dyddiau nesaf, yn trio ymateb yn ymarferol i gariad Duw yn yr arglwydd Iesu. A mae rhywbeth da ni'n gofod i ofyn, oherwydd dwi'n un sydd yn ffeiledig iawn yn hyn o beth. A mae rhywbeth da ni angen i ofyn fel eglwys, sut da ni'n gwneud hynny? Yn rhannu'r newyddion da o lawenydd mawr. Mae gen i'r Iesu yn ennyn ymateb. Lle tri peth, mae gen i'r Iesu yn ennyn... Fi oedd yn bwynt gyntaf i ddwch? Anoliad. Mae gen i'r Iesu yn ennyn... Diolch, ffydd. Swn i'n eistedd fan'na, swn i ddim yn gofio gwaith yma gen. Mae gen i'r Iesu yn ennyn
ganu. Mae'n ôl y pitio. Garol hyfryd olaf y gloi. Diolch Richard. Dwi eisiau diolch i Mirain am helpu fi efo canu'r carolau ar y gyfnod. Diolch o galon ti. geni. Diolch i chi am eich cwmni bore yma. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan mewn amrywiol ffyrdd. Oedd hi'n braf cael cwmni plant. Mae sŵn plant yn y plith ni. Mae mor hyfryd. A mae o fod yn rhan o addoliad yr eglwys. Diolch i bawb gano. Gweithio gewch chi ddiwrnod hyfryd. Mae'n y bennad bach sydyn ar y diwedd, os da chi isio cymdeithasu efo'ch mwgwd rhwng y drachdi am 10. Ac yna yn sleid fel yna. A wedyn, Oedfa Nadoligiadd, a cofiwch eich siwmperi dwi'n edrych mlaen ar gyfer bore dydd Sul nesaf. Yn eich gogoniant siwmperi Nadoligiadd. Diolch yn fawr i chi. Gawn ni rannu'r gras. Gras sy'n hadwyr Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas ysbryd glân, a gyda